extremely express gratitude to the Rohingya National Education Board. Thank you again. ကျွန်တော်တို့မှာ သီးသန့်စာပေရှိတယ်။ Rohingya Hanafi script လို့ခေါ်တယ်။ Onoré zodi, onorár iskulla fuaindóre zodi Rohingya zuban foraitó soódde óile, añára Rohingya National Education Board loiyóre taalluk goríyóre onorá ei Rohingya córiyor kaida kitab zibá asé, ibá free modde loi faribá. Rohingya language ibáre kiyamot foijjonto añárar koumoré foóñsai diyóre, añárar koumor uggúa ethnicity asé hoó de yían, añára uggúa zat de yían, duniyaré forisoi diyóre duniyat fúzabolla toufik dan goró. အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ ကလေးတို့အားလုံး နေကောင်းကြရဲ့လား။ ကျွန်တော်အခု ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရိုဟင်ဂျာစာပေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ နည်းနည်းရှင်းပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီစာအုပ်ဟာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရိုဟင်ဂျာစာပေနဲ့ စာပေဆိုင်ရာစာအုပ်တစ်အုပ်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ဘာလူမျိုးလဲ။ ဒီဥစ္စာဘာစာပေလဲ။ ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံက ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးဖြစ်ပါတယ်။ မပြတ်မသတ် သနားကြင်နာရတတ်တော်မူသော မဟာကရုဏာတော်ရှင်ဖြစ်တော်မူသော အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်၏ နာမည်တော်ဖြင့် အစပြုပါ၏။ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့မှာ သီးသန့်စာပေရှိတယ်။ Rohingya Hanafi script လို့ခေါ်တယ်။ ဒီစာပေဟာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သီးသန့်စာပေတစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့ကလေးတွေအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိဘပြည်သူများအတွက် အင်မတန်အရေးကြီးတဲ့ဘာသာဖြစ်ပါတယ်။ Can I ask you a question, please? Who are we? We are Rohingya. The name of our ethnicity is Rohingya. We are Rohingya student. Today, we are lucky. We are so happy to get some textbook on Rohingya Hanafi script. Since today, we will continue teaching, learning Rohingya language in our school. The name of our school is Basic Education High School, Mayo Sunlight. The textbook on Rohingya language will be distributed to all students of Mayo Sunlight from grade 5 to grade 10 in this year. So, we all the teacher of Mayo Sunlight Community High School extremely express gratitude to the Rohingya National Education Board. Thank you again. This will be our final speech. After delivering some word to you, we will finish this our conversation to you. Short gorí añí hoó didde, añára deri no goijjóm, mujim céc gorí di felaiyóm. Añárattún alhamdulillah, Mayo Sunlight iskulor maze fonná foridde óile, zeilla niki añárattún oinno sóuwa subject sole, Burmese, English, math, aró tinnó subject asé, beggún zeilla niki routine mozin soli zar. Alhamdulillah, Allar zodi toufik zodi añáráre diyé buli hoó de óile, añára incállah Rohingya language Hanifi script ibá añára incállah fottí din añárar class or maze routine niyom mozin soli zaibo incállah. Yián ekkán boro mouka, yián ekkán boro añárar hañsé Allar torfottún ki aiccé de toufik añáráre dan goijjé de yián. Tóile añárattú cúkuriya gora foribó, añárattún aró fuain suaindóre keén gora diya foribó, inspire gori diya foribó, language ibá keéne añára cíki félai fari. Añárattú language asé, añára uggúa zat, duniyar maze zedún zat asé, fottí zatottún nizosso uggúa ki táke, language táke, báca seggá uggúa táke. Tóile añárattú yó nizosso uggúa ki asé, language asé, kintu añára tuai no fai etodin. Añára etodin ki gorí no fari? Tuai no fai. Tóile aziya Allar rahámotor cámela hal óiye, añárar hañsé language ibá átor bútore goillé gái. Añára iskulor maze onoráre language ibá cíkar buli, añára onoráttun, honó uggúa fuaindóttun language ibálla buli extra gorí añáráre hodún ki do, tiañ do, en huá no zaibo onorár hañsé. Language ibá cíkitolla buli añárar 100 100 private olla tiañ doyan ki gorá no zaibo? Diya no zaibo. Ibá free bábe Rohingya National Board hoó de ibár torfóttu tuáñrare keén gorá zaibo ibá? Free bábe diya zadde. Tóile yián ekmatro ekkán beggúnor niyamot. Niyamotoré niyamot hísabe kodor goijjóm, boiyóre hefazot rakiyóm. Tóile nizor gá nizottú ki lagibo? Añárattún textbook óne intú diya giyé. Onorá honó holom diya giyé né? No, diya no za. Tóile zar zar holom tete zuhar goijjóm. Onorá honó exercise book diya giyé né? No za. Zar háta óte keén goijjóm? Zuhar goijjóm. Háta uggúa honó beci tiañ no foré. 10 tiañ dile, 20 tiañ dile uggúa ki gorí fari? Añára nasta no hái de intú tiañ dola gorí háta uggúa kini faijjóm. Tóile Allah Robbul Alomine añáráre zeilla niki oinno sówa subject óne añára keén gorí zai, cíki zai, éilla diyan di, mon di, gurutto diyóre Rohingya language ibáre añára aijja óite keén gorí zaiyum? Cíki zaiyum. Añára iskulolla Rohingya language foraibó de teacher gán sinó né onorá beggúne? Tóile añára teacher gán ekkiní íssa foriso gorí diyum. Añárar mastor sáb gán hoókka gorí fuaindór muúntu tíya óde, kessú fuaindé onorá no siné táigiyoi. Ibá óilde añárar iskulolla special Rohingya language ore keén goríbo de? Foraibó, zimmadari yián adai goríbo. Onoráttu Rohingya language or babote honó ekkán jinis zodi keñsa táigiyoi, hom zano, hom buzó, en ekká ki asé de óile, honó ekkán step zodi buzí no faró de óile, honó ekkán zodi torika buzí no faró de óile, añárar notun sár ziba asé, ibattún onorá keén gorí faribá, zogazog gorí fusár gorí faribá. Allah Robbul Alomine aññí edde onorá beggúnoré Rohingya language ibáre kiyamot foijjonto añárar koumoré foóñsai diyóre, añárar koumor uggúa ethnicity asé hoó de yián, añára uggúa zat de yián, duniyaré foriso diyóre duniyattú zaibólla toufik dan goró. Allahumma amin. Rohingya Koumi Fonor Board or torfóttun aziya Rohingya cúrur kaida kitab dito aiccí. Hás gorí ziyánor modé añárar Rohingya community r adoijja Moloi Mastor Soid Hosen sáb ziyánor modé fonná fara, yíanor modé alhamdulillah bout fuain asé, 400 plus fuain asé, iín beggúnoré aziya kitab diya giyé, ziyánor secretary óilde añárar mastor Muhammod Hosen sáb. Añárar Rohingya community r modé zedún community school gorédde asó, endilla principal ókkol, mastor ókkol, ustad ókkol, beggúnoré ekkán hotá hoó de, onorá zodi onorár school fuaindóre zodi Rohingya zuban foraitó soódde óile, añárar Rohingya National Education Board loiyóre taalluk goríyoré onorá ei Rohingya cúrur kaida kitab zibá asé, ibá free r modé loi faribá. Te er bútore onoráre arekkán hotá clear gorí diya zar, onoráre kitab ibá cúndor gorí incállah, 5-6 macor bútore mastor céc gorí dibó foraiyóre. Yar fore zará entán diyóre entán amma pass óibo, taráre certificate board or torfóttu diya zaibo. Abar ek class or modé sówa subject asé, zará pass óibo taráre certificate or fúañti ek class or sówa subject kitab híno dibo. Motamuti onoráttu Rohingya zubanor babote zetorilla kitab lager ar foribólla mastor lager, iín dasa Rohingya National Education Board or torfóttu ki goríbo? Manage gorí dibo.